a mau hpa chyeju ni hpe mu mada nna, wa hpe shakawn hkungdawn wa lu na ga hkaw hpe chyeju wa jahpang ya ri. Machyim gaw hkrum hkrang nga, kaw na mai sai na chyeju jahpang ya ri. Myit kaji karen hkrum hkrang nga, kaw na kabu gara chyeju jahpang ya ri. Yawng hkyen madai nga, kaw na shalan shabran ai chyeju jahpang ya ri. Wa e, dai ni anhte nawku hpung hku na wa hkyi yu ga ai hta e, sadi lajang hkam la nga ai, anhte hku na Aunty M, Aunty Mary Gang, Ji Nang Sing Doi Ra, Salang Htaw She Mawng Hkawng, Jan Udi Lu Tawng, Shadang Baw Maw Se Grau, Ma Tang Bau Nang Seng Mai, Ma Nrang Sau Hkawng, U Ding Awng, Maran Sau Lap hte, Reverend Maran Awng Hpa Mi, Reverend Doctor Sawoi Jum, Singlut Htoi Bu hte, anhte hkungnu wa, Du wa, Maran Zau Ap, Wa Bai Sang e, matut na kanu kana jan Maji Ma Doi, Jan Gaw Lu Doi Ling hte, Shayi, Maji Seng Yin, ni hte laga anhte myit n lu gam ai hpunau ni law law rai nga ma ai. Nkau mi sadi lajang hkam la nga jing yang rai nga ai. Nkau mi mai sai hkam ja lu sai. Nkau mi matut na sadi lajang hkam la ra nga ai. Wa e, hkum mau shagu hpe wa chye yang nga ndai. Mai sai hkam ja wa lu na, Madu wa chyeju hpe ja ja shakawn lu na, ahkaw ahkang chyeju hkam nga rit, Madu wa hpyi hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na sharin dan hpung a hpunau ni a hpe madu nga ga ai. Anhte myit n lu gam ga ai. Hkum mau shagu hpe wa nang chye yang nga ai. Mung na shara shagu hta e sharin dan hpung a ni a hpe wa e, lakawn lu na, ahkaw ahkang chyeju hkam ya rit, Madu wa hpyi hpyi nga ga ai re. Matut na anhte nawku hpung hta e, ndai sa na anhte mung sha kaji kaba law law, rau sha wa man de anhte sa shang lu ga ai. Dai ni nawku hpung sha kaji kaba yawng a ntsa shaman ya rit, nawku hpung hta e shang lawm nga ai. Kawa la ni, kanu nu ni, hpa kaji ni, ramma ni, asak rat wa sai kaji kabu ai ni, wa e, langai ngai hpe wa nang shaman ya rit. Grau grau na tinang a ahkye hte ap lawm lu ai kashu kasha ni hpe nang shaman ya rit. Woi awn nga ningbaw ningla ni, ningbaw ngu madu, hpung kawmti ni tsun yawng a ntsa, shanhte woi awn ai lam gaw, Madu wa ra sharawng ai hku rai lu na, hpung chyeju wa nang hpang ya rit. Anhte a hpung wa rai nga hpung sha, kaba Dagam Ran Sing gaw, ya Myen mung de rai nga shi a ntsa ting gaw, sum hkum ga ya nga rit. Ya, anhte hpe woi awn nga ai hpung sha kaba Hkran Dap Ram Ja ntsa ting wa nang shaman ya rit. Dai hta ya wa e, sara jan hte e nga ai ting ya, ndai pa lahkawng, anhte rau sha kanau masum lu ga ai, chyeju wa la ai law, sarama hte e ma, shanhte na ya du wa na, hpa na ya shani gaw, Myen mungdan hpe wa na rai nga ai, sarama shanhte wa wa na hkra mahkra ntsa wa nang gaw sin hkawm ga ya rit. Wa Karai Kasang e, matut na hpungtau ni marai manga hte e shanhte hpung hkrum hta masha ni ntsa shaman ya rit, hpyi a nga ga ai. Dai ni, anhte nawku hpung hta e, ma kaji ni ntsa shaman ya rit, ama ni rai wa sai, kawa na ahkye hte na ningbaw ningla ni hkum hta ni ndai wa lu na, ahkaw ahkang hkawm ya nga rit. Kanu kawa ni hku na ndai ma ni hpe wa ra tsawk awng sharawng hku na lam dum tsun, shari dinghpawng ga lu mu ga shaman ya rit. Ramma shayi shadang sha ni ntsa shaman ya rit. Nawku ai lam hta e Wa Karai Kasang e, ndai nawku hpung hta e ramma ni rai n-gun dat e shakut shajang nga hte maren, ndai ramma ni a daw jau ap na lam a hkan sa nang shaman ya rit, hpyi hpyi a nga ga ai. Wa Karai Kasang e, matut na anhte nawku hpung na galaw sa na lam ni law rai nga ga ai. Ya kating na yang, May shata, Krawk Su, ya shani, Jalahka ni, hpung hkawm ai woi awn na, ndai lam mahkra ntsa, wa nang gaw sin hkawm ga ya nga rit, Krawk nga Krawk Su hta e, anhte mung dum nta gaw e, Golden Week Bible Study hpe e, galaw na matu hkye lajang nga, ndai lam ni mahkra ntsa shaman ya rit. Wa e, anhte hpa shagu langai ya hte kru ya hta e, anhte hpung nta gaw e, wa hpe e, mungga hpe sharin hkam la lam ni, kyu hpyi lam ni galaw nga ga ai, ndai lam ni mahkra ntsa wa nang shaman ya rit. Shata mi kalang anhte chain prayer hpe galaw nga ga ai, ndai lam ntsa wa nang shaman ya rit. Chyeju Madu Karai Kasang wa e, hpung sha kaji kaba langai ra, galaw sha mungga lam mahkra ntsa wa nang shaman ya rit. Ndai nawku hpung shawng na hkam sa wa lam mahkra ntsa wa nang shaman ya rit. Hpyi hpyi a nga ga ai law, hpung kawng li nga ai kanu kana ni a matu hpyi hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte kanu kana nang mung hkam ntsa timung, jan su se, su se san ja ntsa rai timung, Wa Karai Kasang e, jakan hpa ya ntsa rai timung, shi jan yung yung a ntsa rai timung, Madu wa nang shaman ya na, shanhte a karaw kana ma ni ntsa hkam ja chyeju jahpang hte, ahkying aten htum shalai kabu gara hte shangai chyinghkai la lu ga shaman ya, hpyi a nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte nawku hpung sha n-ga na, anhte makau yin hta e, hkying ten shagu hta e, anhte hpe e, galoi mung, lam magup hta e, lam dum tsun hte e, anhte hpe e, woi awn nga ai, anhte a Japan myu sha ni a matu mung ja ja hpyi hpyi nga ga ai, anhte hpe bungli jaw ya ai, Japan myu sha ni ntsa shaman ya rit, dai hta e, TBC nawku hpung a ntsa shaman ya rit, woi wa rai nga ai hpung sara, Reverend Oya Nau Du hte e, shi a num jau ja, shi a kanu kawa, ni kasang, yin hku yawng a ntsa, ngwipyaw hkam ja chyeju jahpang ya nga rit, TBC hpung sha kaji kaba yawng a ntsa shaman ya rit, KCM a ntsa shaman ya rit, wa nga Japan ni mi hte e hpung sha yawng a ntsa shaman ya rit, laga nawku hpung shagu a ntsa wa nang shaman ya rit, Wa Karai Kasang e, anhte shinggyim nga ai, anhte buga de e, anhte myu hpung sha ni sa shaman ya rit, dai hpa chyam chyam hkum hkrang nga ga ai rai timung, ndai hku na wa hte shakawn de e, asak hkrung sa lu ga ai, grau grau na ndai tsun re ai kaw na, nakawt nna hkum hkrang sa wa na jaw bawm dat ya rit, anhte myu sha ni, rawt jat galu kaba wa lu na chyeju, ngwi pyaw simsa chyeju wa jaw bawm dat ya rit. Wa e, ndai htingda e, masat yen jahkrat mai hkrai yawng gaida, Grai hkum jaw hkum hkrang nga ai ni, myi ru byin hkring nga ai ni, myi ru dai nga ai ni, kawsi hkum jaw hkum hkrang nga ai ni, myit n mu ai na, na lagaw lata taw hte ni yawng hkra ntsa wa kaw na hkum hkrang nga ai, hku hpyen wa hpyen, hkum hpyen majan hte hkum hkrang nga ai ni, nga sa na shaman ya rit. Dai ni anhte n hpyi n dan ga ai, wa e, rai timung, wa ma de si hpang lu ga ai, Madu a mungga hpe mahkam la na rai nga ai, mungga hpe tawn sanyen na Madu a shangun jang yang hpa mungga hpe chye lang ya rit. Dai ni ndai worship through music lamang hta e shang lawm nga ai, hpung rai ntsa, hpung sha kaji kaba yawng a ntsa, wa nang shaman ya rit. Anhte chyahtum chyahta kabu gara awlaw law ai hte wa hpe nawku daw jau na, hpyi lam ni n dan ga ai, n tsup ga ai. College hkap ai nga sai. Dai majaw na, ramma ni a grup song de, Karai Kasang a အရှေ့အဖျား အခြေခံနဲ့ တော်လှန်ရေး အဆင့်တူမဲ့ ပုံစံကို ကျွန်တော်တို့ ခွင့်ရှိပါတယ်။ Ya ndai hkying mi gaw, n-gun na, hpung combine ngu na hte e, Karai Kasang hpe n-gun na shakawn na hkying mi nga ai. Karai a chyeju ngu na hkying mi. Praise and worship. Praise and worship. ကျွန်တော်တို့ အတူတကွ ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းကြရအောင်။ Anhte yawng hkra tsap nna Karai Kasang hpe hkaw shangun ga. Wunpawng hku sin naw re, dai majaw gaw yawng hkra i ga kangan let Karai Kasang hpe hkaw shangun ga. Dai ni gaw anhte hku sin ai Karai Kasang hpe nawku daw jau ai re majaw gaw, n shayawng ga i, lu ai hku sin hte anhte agyi agam shakut ga, agyi agam hkawt ga. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာမှာ ဘုရားသခင်ကို ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းနိုင်တဲ့ အကြောင်းအရာဟာ ယေရှုကြောင့်သာ ဖြစ်ပါတယ်။ ယေရှုကြောင့်သာ ကျွန်တော်တို့ ဒီကယ်တင်ခြင်းရဖြစ်ပါတယ်။ ယေရှုကြောင့်သာ ကျွန်တော်တို့ အသက်ရှင်နိုင်တဲ့ ထာဝရအသက်ကို ကျွန်တော်တို့ ရရှိဖြစ်ပါတယ်။ ယေရှုကြောင့်သာ ကျွန်တော်တို့ ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းကြရအောင်။ Madu Yesu gaw wudang ntsa kaw anhte mara, yubak mara ni a hku si hkam ya sai. Shi a yubak mara ni a majaw, anhte ya ndai hte na ni, htani htana asak ngu ai, shi anhte si ngam ya ai dai yubak mara hpe, anhte yawng a malai shi si ngam ya majaw htai hpra, sak hkrung ga ai lu saga ai. Anhte yawng sha, Anhte wa shi hpe n-gun taw nga rai timung, anhte shi gaw akyu hpyi shachyen sa ai, n jin taw nga rai timung, Yesu gaw anhte hpe la taw nga ai. Anhte nsen hku na shi hpe akyu hpyi shachyen wa ai, anhte hpe la taw nga ai. Anhte la taw nga rai timung, anhte hpe daru ngu gaw sin gaw la taw nga ai. Dai Karai Kasang hpe anhte shajawm shaman let, anhte htum ai Yehowa Karai Kasang re. Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga ai gaw. Dai ni, tinang a n-gup n-gau hte, madum sumpyi ni hte, ga si ni hte, machyu man de sit shang let, nawku daw jau lu nga ga ai. Mungga hkawn ni hpe hkam la lu ga ai, chyeju hpe shakawn ai law. Wa Karai Kasang e, Madu a kashu kasha ni, lai wa sai bat mi tup hta mung asak hkrung hkawm sa let, tinang hte ging dan ai chyeju ni hpe mung hkam la lu saga ai. Kabu gara ai chyeju hte, dat dai ni mahkawn shakawn ai hte madu man de sit shang nga ga yang, Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Rau na Madu a kashu kasha ni la sa ai htam shi jahkrawn hpe e, Karai Kasang man kaw ap nawng akyu hpyi nga ga ai. Hkum jet langai hkrai kaw nna, hkum dinghku langai hkrai kaw nna, la sa ai ndai chyeju hkawn ai hte lu hpe e, Madu hkap la na shaman ya rit. Kawa na ten ladaw ni hta ndai kashu kasha ni kaw nna, htam shi alu jang gumhpraw jahkrawn hku sha n re ai sha, kaga lam amyu myu kaw nna, htam shi jaw bang ya lu nna, ap nawng lu nna, du sa lu nna, chyeju chyinghka hpe mung law hpaw ya rit, ngu na Madu kaw akyu ra hpyi ai. Dai ni, du sa nga ai, jaw bang ya nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang chyeju tawn da ya nna, Kawa na bat hta mung, n atsam ningnan hte grau grau na Karai Kasang kaw na chyeju n hpaw n ya ni hpe hkam la lu u ga, Yesu Hkristu mying san hta akyu ra hpyi let, ndai alu hpe ap nawng da ga ai, Kawa Karai Kasang Wa e. Amen. Shalom. Karai Kasang a ngwipyaw ai lam gaw tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa e hpunau e nga nga u ga, ngu nna shakram dat nngai law. Ya dai ni gaw, anhte grau na gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam anhte rai nga ai re, anhte worship through music. Yup ngwi nsen ni, dum sumbi ni hte Karai Kasang hpe shakawn ai lam rai nga ai re. Ya ndai Karai Kasang hpe e shakawn ai lam hta e, anhte sumra mi aten la nna anhte lajang ra ai rai nga. Anhte ya ndai grau na gaw, Lawa sai hpa hpawng sum ram kaw nna, anhte ya ndai praise and worship le i na music committee ni kaw nna, anhte ndai kamsham sara sarama ni hte jahkrup rai di shang na ndai lam hpe galaw sa wa re. Ya grau na gaw ndai mahkawn ga si ni, i, ndai madum sumbi ni hpe anhte mahkawn sa wa ai ten hta e, galoi hte sha byin pru wa ai lam n nga ai rai nga. Ya grau na gaw ya lahpawt, dai ni, dai kaw mahkawn shakawn ai sa wa ai lam hta, shaman hte lu ai aten hpe e, la nna, jaw ya nna, ap nawng nna, jawm galaw ai lam rai nga ai re. Ya ndai shakawn mat wa ai mahkawn ni hpe e, madum sumbi ni hte dum nga a hka, mahkawn rai nga a hka, ngu nna, ana pyaw na matu hta, hku sha n rai nga. Myit masin wenyi hta e mung pyaw na matu, ndai mahkawn ga si ni hte, ndai hpe, dai ni mahkawn shakawn ai lam ni rai nga ai. Dai re majaw gaw, ya anhte mu ai ma ni kaw na anhte mahkawn ai i, Yesu ngai hpe tsawra ai, nga i, ndai mahkawn ni, ndai hpe e, grau na gaw ya, ndai wa sai, pat mi, dan ram kaw na gaw, Kaw na ramma ni mung hkrai pu pa ai hku rai tinang, pa ni mung hkawn shaman shakyang ai, ya ni shaman bawk di hku na mung, shi yawng ai shaman ya, nsen anhte lang lang rai jang, Myen mying nga atan made ngu nga i, atan made na gaw le, chyawm galaw rai tinang, chyawm shakawn, hkawn ga si ni hpe ma la i, dai hku rai tinang na, anhte dai chyawm galaw wa ai lam ni rai sai, ngu rai tinang na, tsun mayu re. Rau na, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe, dai Karai Kasang a mungga langai hpe hti na, hti mayu re. Shakawn Kungdawn 100, Shakawn Kungdawn 100, Shakawn Kungdawn 100, daw kaji 4 hpe hti na nngai. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna shi a mying nsang hpe sha-a nga mu, nga i, lamu kawp ai hti ai hta. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai, shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law. Ya ndai mungga gaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na matu rai nga ai. Dai rai majaw, myit jau daw ai, tingnyang up hku na hti mat wa ai, Shakawn Kungdawn 150, ndai mahkawn shakawn na matu e, shakawn shagrau na, madum sumpyi ni hte rai tinang, madum sumpyi sumshen hte prat rai tinang na, anhte shakawn ai lam rai nga ai. Dai ni anhte ndai hpe bai yu dat ai ten hta e, rau nna gaw ndai shakawn kungdawn ai, mahkawn shakawn ai lam gaw, ndai Shakawn Kungdawn laika a akri rai nga. Shakawn Kungdawn kaw e yu dat ai ten hta e gaw, ndai i mahkawn ga ni, ndai shakawn mahkawn ai lam ni rai nga ai, ngu lam hpe e, anhte mu lu ai hku rai nga ai. Dai ni, dai rai majaw gaw, ndai Shakawn Kungdawn hta e, ndai shakawn shagrau lu na matu, Karai Kasang mung anhte hpe e ahkang jaw ya ai rai nga ai. Ya anhte lang lang anhte bai yu dat ai ten hta e, mahkawn langai hpe anhte madat dat ai ten hta e, ndai mahkawn langai byin wa lu na matu, shi a mahkrum madup ni law law nga ai hku rai nga ai. Mahkrum madup ni kaw na lai wa dai hpe e ga si shatai rai timung na, mahku nsen hpe bai bang, dai kaw madum sumpyi ni hte bai kapyawn ai ten hta e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na rai nga, ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းခြင်း, ဒီဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းခြင်း, dai ni gaw, chyinmi i, ga ning wa hku na, chyinmi tsun ga i, ya, ga hte dai ni ma nga rim zaw rai sa ai gaw. Chyinmi i tsun ra ai hta gaw, chyinmi tsun maw na re. Rai majaw gaw, anhte ndai chyeju shakawn ai lam gaw, myit tsun ai i, anhte a hkrum lai wa ai, hkrum jup wa ai lam ni hpe, shinggyim masha gaw dai tsun dan ai gaw hta mahkawn hte bai di ai ten hta e, matsing loi ai, dai nawk ji ai ten hta e, mahkawn i, mahkawn e anhte, Sunday school ten hkan e, ma ten hkan e, mahkawn e, dai mahkawn gaw a baw ta i, myen ta, myen hku mahkawn e. အရာ အရာတိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းကြပါ။ အရာ အရာတိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းကြပါ။ မစားနိုင်သူတွေ မသောက်နိုင်သူတွေ ရှိပေါများတဲ့အထဲမှာ သင်စားရတာရော သောက်ရတာရော ကျေးဇူးတင်တတ်လား။ Mang sha ni ndai de, dai sharin dat ai ndai gaw, hpa baw da nga, lu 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 sha masha law law nga ai kaw na, lu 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 sha ai gaw, ndai Karai Kasang a chyeju rai nga ai ngu hpe, chyeju chye shakawn na matu mahkawn hte e ndai tsun dan ai rai nga ai. Dai ni anhte hpa baw da nga, i, ta hpawk hte, ta hpawk hte anhte i ndai, ta i amyu myu rai tinang nsen rai di shang ai, nye manang langai, dai di shang na, mahkawn shakawn ai dum ai hpa baw n chye ai nga ai, ta hpawk tim ndai rai nna, ta hpawk mi anhte mahkawn hkawn ai i, ta hpawk dum ga nga i ndai, Ndai wa nhpawk wa hkawk nga. N chye. Ndai zawn rai di shang nga, nang timing hte rai di shang nga ndai. Mahkawn ai. Mahkawn shakawn ai nga. Dim nang langai wa, hpa ta nga, shi mahkawn wa rai di shang nga, n-gup hte i, ata ndai hte rai di, nang ndai bai di shang nga, ra hku na, lagawm law law ma. Nang mu dai mu mai nga, anhte gaw ga mi n ra ai hku rai nga. Anhte sumpi ni i, sumpi anhte Wunpawng myu sha ni nga, sumpi ya le, sumpi anhte amyu hpan, nkau mi gaw i, hti htam mungga na re, ngan gaw law law gaw n mu ga di mu dai, this is the Kachin musical instruments ngu ai ndai, this is the lam hpe ngai mu ai hta. Sumpi ni grai kajawng malu ai, dai a hpe, ning nau ning hku rai tinang ning gut ra ai gaw ning nga, ndai gaw zawn ai ni, anhte hta hkum ai hku rai nga, ndai gaw hpa ta nga, chyeju shakawn ai lam ni, mung shagu gaw, shinggyim myu hpan law law kaw e ndai chyeju, sorry, madum sumpi ni law law, dai madum sumpi ni hte bai byi. Ngai dai moi ning Chiang Mai kaw e sa ai dan hta e, ndai sharin hpawng langai kaw sa ai dan hta, Africa de na, Africans ni shanhte hpa la wa ta nga ndai, bu jau, bu di jau. Dai gaw she shi dai gaw, jimi ya na anhte wora di nlang ai fancy zawn de ni i, di lawng zawn de ni, dai ni dai nkau gaw, shakap dan da na shi de, hkrawk, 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 hkrawk nga i rai di shang na, dai rai di shang na, shi mahkang mi hku na dai mahkawn hkawn rai di na, laka ka ai zawn bai rai le. Dai zawn rai di shang na, a kaw ta nga ai, ndai mung chyeju shakawn ai lam ni rai nga ai. Madum sumpi shut shang ni hte rai di na, chyeju shakawn ai. Ndai ga gaw tsun ai, nanhte n shakawn yang, nlung ni shakawn wa nga ai. Dai ni anhte ya me, chyeju shakawn ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, music committee ni hte ramma ni e woi awn ai ni yawng hpe man ai, chyeju dum ai rai nga ai. Mi yet mahkawn mat wa ai, mahkawn ni kaw hpa baw dang a, chyeju shakawn ai lam, akyu ara hpyi ai lam, n-gun atsam hpyi ai lam ni. Jan ru wa ai ten kaw na, nga i, jan shan wa ai ten du hkra, ndai gaw anhte ndai mahkawn ai ten hta n-gun atsam ningnan hpyi la, yet shi sha ni shi, chye pan mai mahkawn ai i, wenyi n-gun atsam jaw ri, nga i. Ndai mahkawn ni gaw hpa baw dang a, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai lam a rai nga ai. Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai lam, n-gun atsam la ai lam ni ndai rai nga ai. Jau daw ai ramma ni woi mahkawn ai kaw na hpa baw dang a ndai i, nsa kalang lu sa yang i, nbung kalang lu marawk yang, chyeju shakawn na lam law law nga. Ya dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni tsawra ai nu wa ni hku na chyeju shakawn ai lam nga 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 ni ngu na san yang gaw, n nga ai ngu na tsun na wa gaw, n nga ai gaw, kam ai i, n dum na she rai na re. Rai majaw gaw, dai ni anhte ndai mahkawn shakawn ai lam hte ndai lam gaw grai ahkyak ai ngu lam hte dai ni anhte mu lu ai. Dai rai majaw gaw, shakawn kungdawn a agri gaw, shi hpa baw dang a shakawn ai, nga dai i, shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna, shi a mying nsang hpe sha-a nga mu. Dai ramma ni a ga ni a tsun ai, mahkawn chye ga ni. Dai ni ndai shapan ga kaw du ai ten hta e, ndai mahkrum madup ni hpe e, mahkawn hku na ga mu. Nsi nut ni bang na, anhte ni mahkawn shakawn na, ndai gaw hpa baw dang a, dai ten hta na, Wunpawng myu sha ni dai shara kaw na ni mahkawn ai lam ni rai nga ai, nga ai tinang. Ndai gaw hpa baw dang a, mahkawn ngu gaw, anhte a byin ai lam, byin mayu ai lam ni hpe e, law law htawng madun dan ai lam ni rai nga ai, ngu lam hpe e, ngu lu ai hku re. Dai ni anhte ndai mahkawn shakawn ai sa wa ai lam hta e, hpa rai na anhte mahkawn shakawn ra nga a ni, ngu lam anhte myit yu ra nga re. Anhte mahkawn shakawn ra ai lam ni gaw hpa baw rai ta nga, Karai Kasang a mai kaja ai lam a matu anhte